Tuaj txog teb chaws Xeev Khuam na, teb chaws Xeev Khuam zoo nkauj tas zog li. Ib sij tuaj ib lwm xwb tab sis mas tsis tau khoom thaij li na, tuaj tas li xwb. Ib sij tuaj ib lwm, ib sij tuaj ib lwm. Ntawm no yog pas dej Nab Ngas na, pas dej Nab Ngas. Ntev kawg mas rov qab tuaj. Hnub no xa nyuj tuaj lawm. Hnub no xa kuv tus npag liab no tuaj rau ib yawg npawg nyob sab Noom Hej na. Tus npawg nyob sab Noom Hej yuav lawm na. Yawg nyiam heev thiab no ces yawg taij heev dhau ces ua siab swb muab rau yawg na. Muab rau yawg npawg coj mus tu rau sab Noom Hej seb tus nyuj ho yuav nrau li cas na. Cov phooj ywg nej sawv daws soj qab taug lw pais sab Noom Hej na. Tus no yuav coj mus nrau sab Noom Hej na. Kub ces zoo tas, ntsis kub ces zoo plias taub hau zoo tas zog. Tus nyuj kav tes kav taw loj tas tas lawm tus no. Kav tes kav taw loj thiab tus nyuj siab zoo nraug tas zog li. Tus nyuj nws tsis yog hom nyuj me na, yog hom nyuj siab na. Tuaj pog tim tej no deb kawg na. Deb kawg mas tau tuaj nyob tim no. Xiam Khuam mas zoo nkauj tas tas, ntsia sab twg tuaj los yeej zoo nkauj tas na Xiam Khuam. Ntsia sab twg tuaj saib sab twg tuaj los yeej zoo nkauj li na. No yog lub pas dej zoo nkauj tas zog na. Yog yuav tsaus ntuj ces neeg ces los ua si no ces coob tiag tiag na, los ua ntu zus xwb na. Lub pas dej no yog ib qhov chaw zoo nkauj tas zog. Xyoo no huab, hnub no huab ces zoo tiag tiag hnub no. Huab mas zoo nkauj tshaj plaws li. Qab ntug ces huab ua ris zis no xwb, qab ntug ntsuab xiab xwb. Nkauj tas zog no. Pem no yog chaw ua si, chaw ua si saum no na. Saum cov tsev saum no ces chaw ua si saum no na. Qhov chaw ua si saum no zoo nkauj tas zog li, saum no lawv cov tsev so na. Cov tsev so na, zoo nkauj tiag tiag. Ntawm no yog voos vias thiab, voos vias nce rau saum tsev so. Pog nram no, pog nram kev loj.